Furegye ekyareteire ebihingwa bye ebirimu entookye hamwe n'ebindi byatandika kwoma. Nikyo ekizibu ky'amaizi. Amaizi gakakutahirira? Omwaka gwahwa ahabw'okuba nkatandika Okwamunaana Ebi byona biijaho omu rukungaano orwaba rurimu aba UNRA hamwe n'aba Uganda Road Fund orwabatebeekanisiibwe aha disiturikiti ya Kazo n'ekigyendererwa ky'okushomesa aha nkora zaabo hamwe n'okucondooza ahari sente ezirikuteebwaho okukora enguuto oku zikukozesibwa omu disiturikiti egi. Ronald Namugera owaaba ayebembeire aba Uganda Road Fund yaayanangiriza aba disiturikiti kureebeka ngu baakozesa gye sente ezi kwonka tizagarukayo zitaine ki zikozire. Kandi we ori maneja wa UNRA omuri Ibanda Doreen Kukunda yaraganisa kuta humps aha nguuto zitari zimwe na zimwe omuringo gw'okukyendeeza za butandu ezirikuba aha nguuto omu disiturikiti egi. Omu muringo nigwo gumwe yayeteisize omukaikuru Aidah arikugira ngu enshonga ze niziija You allowed us to again putting humps, putting safety first. This financial year we have received 100 million for road marking paints and other materials for paved roads. So we hope we are going to work on humps. The issue is the releases. Ebyo bikiri aho, Hon. Jennifer Muheesi ori omuny'eishengyero omukyara ahabwa disiturikiti egi yayehanangiriza ab'ekitongore ky'ebyenguuto ekya UNRA okufayo munonga okureebeka ngu baakora aha ntindo ezirimu orushanga hamwe n'ezindi okureebeka ngu abantu baareka kutunga oburemeezi omu mirimo yaabo. Eriizooba twataayaayisa ba engineers kuruga omu ministry ya works abaija kutu advisinga bo nk'abakugu omuri ebi eby'entindo mbwenu baaza kutukorera ripooti ya short term hamwe ey'obwire bukye kugira ngu abantu tubahuumurize kandi obwo gavumenti ebe neeronda ezindi sente kwija kukora orutindo oruhango orw'ebiro n'ebiro. Makuru aga gashakwa Siima Naume ahabwa Sky TV ag'enshonga.